Pamiarsa, Pura Goa Lawah ring Desa Pesinggahan, Kecamatan Dawan Klungkung, dados silih tunggil destinasi wisata religi umat Hindu ring Bali. Pujawali pura antuk kawentenan panyiuan lawah inucap kamargiang nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, tanggal 7 Juli 2026. Pura puniki rumasuk sad kahyangan jagat, sajeroning ngajegang kahanan imbang spiritual Pulo Baline, tios pinaka genah pangubaktian, Pura Goa Lawah taler ketah kanggen genah upacara agama olih kramane sakadi nyegara gunung. Anutin kapurwannyane, katarkayang pura puniki sampun ngadeg daweg abad kaping 11, mapaiketan sareng pamargan Empu Kuturan sareng Dang Hyang Nirartha. Ring pamargin pujawali sane kamargiang nemonin rahina Anggara Kasih Medangsia, ketahnyane kakosekin olih para pamedek sane ngaturang bakti, tios pinaka genah spiritual miwah destinasi, Pura Goa Lawah taler genah para pedagang mapikolih antuk nanjang daganganipun. Juliana, Bali TV.